The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. 好，大家好，我係 Vincent，我係 From Progress 嘅，即係原創呢度嘅。所以首先咧，好多謝大家咧今日咧參與呢個 meeting 啦。因為今日最緊要咧，我哋本身咧，我會 go through 就係關於 flow mon 啦，就係 flow mon 我哋睇透過流量本身，我哋可以點樣睇到，即係話啲 network performance 啊，我哋都可以點樣睇到，譬如話啲威脅，所以透過啲偵察威脅佢個方式本身咧，我哋就可以睇到就係譬如話，我哋可以點樣預防啲 ransomware 啊，或者係啲 malware 啊或者係啲可能有 potential 嘅 attack 等等，我哋可以點樣嚟預防。所以首先今日咧，我哋就將呢個部分咧斬成兩步。第一步咧就係呢個 performance 啦。所以呢度我哋本身咧，我哋今日會比較輕鬆少少，就係講我哋會講到就係講譬如話喺呢個 performance 一個部分呢度咧，我哋可以睇到啲乜嘢可以做到。所以中間咧，我可能會穿插喺到我嗰個本身嘅 demo 啦嗰度啦，就係同你哋試下示範俾你哋睇，就係講我哋喺 flow mon 呢一部分，我哋透過呢一個部分嘅呢個方式揾到相關嘅嗰個 information 啦。好，事不宜遲，我哋開始啦。首先，所以今日嘅 training agenda 本身咧，我哋係有個 network performance 度咧，我哋有兩大部分嘅。第一個咧就係講呢個 monitoring 啦，就第二個咧就係講呢個 dashboard 同埋 reporting 嘅。所以至於3同埋4咧，本身咧係我哋冇 cover 到嘅。好，首先喺 monitoring center 呢度啦。So monitoring 我哋本身咧 flow mon monitoring 本身咧，我哋係透過啲 source 嚟要 monitor 嘅。So 咩係 source 咧？啲 source 咧就係譬如話啲 traffic 啦，你搬入嚟俾我哋嚟做，你 mirror 過嚟俾我哋嚟做呢啲monitoring 嘅。So 首先有邊一啲嘅 traffic， 我就講，譬如話我哋係有 net flow 啦，或者係啲 line packet 咧，我都可以 mirror 俾我哋嘅，我哋本身都可以偵測到嘅。So 透過呢啲 information 咧，啲 source 本身咧俾到我啲 information 嘅時候咧，我哋就可以睇到，譬如話下低，我哋可以透過啲 panel 本身啦睇到，譬如話呢個本身呢個 profile 呢個 source 本身佢係屬於係一啲 profile 嚟，我哋已經係做 profile 嚟嘅，或者冇做 profile。咁好多人就會問就講，譬如話咩係 profile 啦 ？profile 本身咧就係譬如話我哋可以將呢啲 information 變成一啲，譬如話將相關 information group 埋一齊，變咗，譬如話佢係個 application 嚟嘅，個 application 本身可能佢係 from 呢個 IP 出嚟，所以佢會透過邊一個 port 嚟做 enquiry 嘅，個 response 嘅時候用咩 port， 所以本身我哋就可以將佢分到成一個 profile 本身就係 application profile。So 啲 sources 本身咧，我哋本身咧，我哋可以點樣嚟呢個 information 嘅？啲 interface 本身我哋可以透過 interface 啦，我哋可以 retrieve 透過 SMP 啦，或者係我哋都有啲方式咧，譬如話我哋可以做profile interface 嘅，譬如話某些 profile 或者 interface 本身，呢個 interface 本身咧，我係齋收我哋嘅 exchange 嘅 traffic 嘅，所以我都可以咁去 define 嘅。好，喺呢個sources 呢度咧，我哋喺 configuration set 呢度咧，我哋可以做相關唔同嘅一啲 configuration 啦，譬如話我哋可以透過啲我哋喺個 source 度本身，我哋可以做configure 啲 SMP 啊，因為我哋 SMP 本身係資源嘅1、2同埋3。之後咧，我哋可以做埋 multiple community string 啦，譬如可能我哋有唔同嘅 community string 啊，我哋都可以加入去㗎，冇問題喺呢度。So 喺我嘅嗰個右手邊呢度咧，就係一個截圖，就係講緊我哋 flow mon 入邊啦，我哋啲 source 啦，你可以點樣嚟做 profile。So maximum 我哋可以做100個，之後 maximum 呢度咧，我哋可以做100個啦。之後我哋嘅 profile interface 本身咧，我哋可以做到100個 interface 嘅。所以呢度我哋已經係 preset 咗俾你哋㗎啦。所以當然好多時候咧就會講，係如果我哋要做啦 data check 本身，我哋可唔可以做 configuration？ 我哋可唔可以校低咧？其實咧我哋係可以校到係5分鐘啦，或者10分鐘啦，或者係15分鐘嘅，所以我就有呢個3個 option 俾我哋揀嘅。So 當然除咗呢個之外，我哋仲會有個方式咧，就係可以透過啲 devices 本身啦，我哋可以將啲某些 devices 配埋一齊嘅。譬如話我哋本身可以 group 呢啲 devices，譬如話 Windows 啦，或者係Android 啦、Linux 啦，或者可以 group 成唔同 group， 而你可以睇到譬如話，呢個本身嘅 IP address 啦、MAC address 啦嘅 IP 啦，同埋嘅 user ID 啦等等，佢係屬於係
Windows 啦，或者係 Linux-based 嘅 server 啦。So 呢度我哋亦都有一個資料庫可以將所有嘅 information 咧就係放一齊。所以當然放咗之後啦，譬如話我要今日咧我就要睇下啲 Windows devices 啦本身啦，之後佢係屬於係呢一紮嘅呢個 IP 入邊啦，本身幾多個係 Windows 啦，幾多個係冇唔係 recognize 嘅 OS 嘅，譬如可能佢用緊啲，譬如話我哋做過一啲比較冷門啲嘅 OS 啦，所以我哋就會 put it under NA 1.1㗎啦。當然，假如話講有更多 information 嘅話，我哋可以收佢到嘅話，我哋甚至可以將佢 VLAN 放埋出嚟嘅，同埋 user ID， 同埋呢啲 information 本身咧，我哋可以攞嚟做 export 嘅。所以我哋有兩個選項啦，一個係 export as CSV， 仲有一個咧就係 export as PDF file。當然，呢啲 active devices 本身 computer center 本身咧，我哋都可以做一啲相關嘅 filter 嘅。譬如可能我哋講，我今日我係要將呢啲filter， 可能我要 filter 某些 information 啊，譬如某些嘅嗰啲 IP addresses 啦，或者係某些嘅嗰個 protocol 本身，你都係放喺入邊嗰度嘅。所以當然，一 basic 本身咧，我哋首先講翻 basic 啦。首先我哋可以 enable disable 啦，同埋咧我哋可以選就係講，今日我係要睇翻全部個 flow source 啦，或者睇翻 select the flow source。所以點解有呢個選項本身咧，就因為喺個 flow source 本身咧，我哋可以揀，我哋可以睇晒全公司嘅，或者係我唔會睇晒全公司，係我要睇翻個別部門嘅都可以嘅。接落嚟呢度咧，我哋仲可以做下啲 track builders 啦，就喺呢度啦，我哋做 track builders 啦，同埋譬如話我哋要齋睇 HTTPS 啊，或者係 HTTP 啊，甚至乎一啲 custom port 啊等等嘅。所以我哋又係有唔同嘅呢啲 option 俾你哋選擇嘅，同埋我哋可以 identify 啲 devices 啦，本身啦係透過咩 address 啦，或者 IP 啦，或者好。我哋而家前邊咧，我哋就將譬如話我哋要收到啲 informations 啊，佢哋嘅 IP addresses 啊，嗰啲咩 track 嘅，我哋係將呢啲prerequisite， 即係我哋prerequisite 嘅嗰個 information 咧，我哋就已經係 set 好咗啦。OK， 之後啦，我哋就開始做 analysis 啦。所以 analysis 度本身咧，我哋可以點樣做咧？就係講我哋透過呢個 analysis 呢個 option 嚟度咧，就可以睇下就講，OK 呢度我可以睇，譬如話今日我睇成日嘅，所以我就可以 highlight 成日嘅部段，之後我就揀某些時段，我就可以睇到啦。所以喺呢度本身咧，我哋就會 drill down to 呢個 X 同 Y 嘅呢個部分啦。而 X 同埋 Y 本身咧，譬如話呢個 Y 呢個 X 本身咧，永遠係時間嚟，而 Y 度嘅變化咧，就係講佢嘅嗰個 utilization 啦。所以我哋本身我哋有幾個 option 俾我哋揀啦。第一個係 bits per second 啦，仲有一個係 packets per second 啦，或者係 flow per second 嘅。所以當然我哋要睇翻就係你需要啲乜嘢，你就去揀啲咩啦。有些時候可能你要睇下 packet 啦，睇下 packet drop 啊，或者係你要睇下 bits per second 啊，或者 flow per second 都係得嘅。之後啦，你睇咗之後啦，你就去做 drill down 啦。所以等下我會做一個示範，就係講我哋可以點樣做 drill down 喺度啦。所以 drill down 嘅時候咧，我係就好多嘢可以揀嘅咯喎喺度。所以你可以揀咩咧？譬如話你係揀 top 10啦，譬如話 top 10 tokens 啦，邊一個係最多嘅 bandwidth 啦，for 呢度啦。同埋你都可以做啲 flow 嚟 drill down 邊一個 individual 嘅 session， 即係將嗰啲 session 本身咧變成一個 individual 嘅session 或者係 flow level。So statistics 呢度本身下低呢度本身咧，我哋就更加多嘅嘢可以揀。譬如話而家我睇到 top 10啦 ，OK， 所以 top 10呢度咁你仲要揀啲咩咧？可能你覺得今日因為呢紮機本身啦，佢可能係用緊嘅係 web interface 嘅 traffic 係 web traffic 嚟嘅，因為我哋嘅 web server， 所以我哋要睇嘅係 HTTPS 啊同埋 HTTP 本身係嗰譬如話個 web 本身咧，佢嘅 web server 本身咧，佢係 behind 個 firewall 嘅 behind 個 REST proxy 嘅。都更加咁我哋睇翻，我要睇翻 HTTP 嘅 response code 啦，等等啦。咁我哋可以點樣做咧？喺度咧就揀到啲 HTTP 嘅 response code 嚟 display 出嚟㗎啦，有 sort response code 啦。譬如話佢係你係要200啦、302啦，或者係等等嘅，你都可以喺度揀到。所以呢個部分本身咧係好重要。點解咧？因為當你知道你要睇乜嘢嘅時候，你就可以揀乜嘢，你就可以 immediately 睇到就係講，譬如話我而家係呢個地方我要 redirection 嘅，但係好多 customer complain 同我講，譬如話啲 redirection 唔行喎，所以我可以點樣做咧？我係透過方式啦，就揀 HTTP 同埋嘅嗰個302呢個 redirect 嘅呢個 HTTP code 本身，
我哋就可以睇到，譬如話 redirect 嘅時候，究竟係咪 redirect 到去正確嘅地方，或者係佢完全係冇 redirect 嘅。如果係冇 redirect 嘅話，咁樣就肯定係個 web server 嘅問題啦。咁樣就需要啲 web team 入嚟啦 ，check 翻下個 configuration 係冇問題啦。如果係冇問題嘅話，咁樣就可能係 other issue 啦。所以呢一部分本身咧係做 problem isolation 嘅相當之重要嘅。之後啦，我哋喺度睇到啦，睇咗之後啦，多到咧我哋即係我哋揀咗之後 top 10啦，我哋睇啲乜嘢啦 destination IP 啦 duration 啦，呢度就會走晒出嚟㗎啦。佢就會同你講啦，譬如話你今日 Mr. Customer 今日你要睇嘅嘢咧係 from internet 嘅，所以本身呢度咧我哋就有一紮嘢俾你睇啦，所以你就可以睇下究竟你係要睇 top 10啦、statistics 啦、by first 20 flow 啦，或者係 first 100 flows、1000 flow 等等，呢啲就係你之後可能用翻頭先我嘅例子啦，譬如話 A 個 web traffic 嚟嘅，所以 web traffic 係對接出邊，但係喺302係轉唔到，所以轉唔到嘅時候，咁可以轉去邊度咧？揀一個地方轉㗎啦，或者係佢直頭 return 起翻你自己嘅 web page 啦等等。所以呢度你都可以透過你個 flows 呢度咧，我做 drill down 嘅時候就可以睇到嘅。所以譬如話呢度啦，首先我哋頭先講，我要睇下 top 10嘅 traffic 啦 ，top 10嘅 traffic 嘅時候咧，我要睇 showing time。譬如話，我要睇你開始到結束嘅時候啦，係幾時到幾時啦，所以呢度係就會走晒出嚟俾你睇啦。當然 showing time 本身咧，你係要知道，譬如話喺呢段時間，即係1個小時，好似譬如話我哋講第一段啦。所以首先咧，我哋係喺2024年啦，就係2點34分45秒，我哋可以睇到，譬如話喺1個小時入邊啦，本身咧佢係用咗幾多個 packet 嘅。幾多個 bytes 嘅，同埋幾多個flows 嘅，所以呢個就係 top top。當然，我哋仲有一個 option 咧，就喺後邊度啦。頭先咧我哋睇緊咧係 static 啦，而家我哋睇緊係 list of flow。所以 list of flow 係乜嘢嚟嘅咧？究竟佢同我哋嘅嗰個一啲analysis 本身咧，佢係有咩分別咧？所以 list of flow 本身咧，佢係一個 simple list 啦，for 一個 individual flow 啦。譬如話啲因為 static 本身我睇到嗰啲係嚟同埋去，即係我單方向嘅，而 list of flow 本身咧，佢係雙向嘅 unidirection 嘅。所以喺呢度情況咧，我哋就可以睇到，譬如我哋做 aggregation 啦，或者譬如話由開始到佢冇晒啦本身啦，所以佢係可以睇到啲乜嘢嘅。所以當然呢度啦，我哋就可以將呢啲 result 啦，本身呢啲 result 咧，我哋可以 back up 上嚟啦，或者係 store 喺唔同地方嘅。同埋呢啲 filters 本身咧都係好重要嘅，因為點解咧？啲 filter 本身咧，我哋可以攞嚟睇唔同嘅呢啲 information。譬如話，我哋可以攞嚟做 filter 啦。譬如話，今日咁多個 IP 喎，其實唔係每一個 IP 都有問題啦。可能只不過係呢個 subnet 啦，或者呢個 dedicated user 會有問題啦。咁我係 drill down，我就可以透過 filter 本身嚟 drill down 究竟我要睇翻呢個 IP 嘅啫。所以我可以睇到呢個 IP 其實喺成日呢度咧就係做緊啲乜嘢啦。好，呢個 example 啦，呢個就係比較典型嘅我哋會用緊嘅方式啦。譬如話，今日呢個 user 係150啦，由192.168.50.150呢度去到呢個 destination IP 呢度啦。之後佢係唔係用呢個 over tree 嘅，所以佢可能用緊唔同嘅 VLAN 啦，或者係用緊唔同嘅 TCP port 啦，或者佢 prototype 用緊 UDP 啊等等啦。你係可以打出嚟之後咧，佢就會 base 喺個 syntax 咧嚟走出嚟㗎。所以呢度咧我就會轉一轉去另一個 web page 啦，嚟俾你哋睇睇，就係講，我哋可以，好俾少少時間我啊，所以佢就可以睇你話就係我哋嘅個 filter syntax 啦。所以喺個 web page 本身咧，就 progress.com/bundle 啦，所以我哋有個 filter syntax 嘅呢個喺呢度，我就有睇到啦。譬如話啲 filter 啦，你可以點樣利用嘅，同埋我哋呢度有 sample 俾你睇啦。譬如話今日你要睇IPv6 嘅，或者今日on UDP 嘅，或者係今日你要睇嘅係 IPv6，不過咧你係用緊係 port70嘅 UDP70嘅，都係得嘅。所以呢度就係我哋有好多啲唔同嘅呢啲syntax 啦、sample example 啦，可以俾你哋睇翻嘅。So OK 好啦，好 jump 翻嚟我哋呢度先 ，filter 呢度先。So 呢個咧就係我哋 filter set 啦。So 當然最尾一個咧。我哋呢個 monitoring 呢度咧，我哋就會講翻呢個咧，就係呢個 profile 嚟㗎。好嘅，前邊啦，首先我哋就 recap 翻啦。首先我哋講到先，before 我 set up flow one 嘅時候啦，so 我會 copy 緊譬如話我啲 source 係點樣嚟嘅，
之後咧，我就大概啲 source 入咗嚟之後啦，so 佢會透過我哋嘅 monitoring center 啦，就將啲資料細分化。所以呢度我哋啲 source 呢啲 source 本身咧，我哋可以將 group 成一個 application 嘅。譬如話今日啲 application 啦，佢係 from A server A 嘅，所以 server A 或者 server B 本身係兩家 server 出嚟嘅，但係佢係一個 application 嚟嘅。所以我哋可以將呢兩個 application 本身咧放喺個 same profile 嘅。呢個 profile 本身咧，佢嘅重點係可以做啲乜嘢咧？就係講，譬如話我可以 group 咗之後啦，譬如話我今日我就係要齋睇個 application 嘅 performance 啦，就可以揀呢個 profile 出嚟就會 display 出嚟㗎。等下我就會做一個 demo 啦，對呢個 profile 嘅 session。So profile 本身咧，我開始點樣做咧？首先你可以 create a new profile。你 create 咗 new profile 之後咧，喺入邊度咧，你就可以揀啦。譬如我要睇，我要將成間公司關於 application 嘅 traffic 放入呢個 profile， 或者係我要 select specific pipeline 等等，呢個你係可以揀嘅。所以揀咗之後啦，第二個咧你就講 start date 同 end date 啦，你要幾時 ？So normally 嚟講咧，我哋係呢個係 grey out 㗎啦，除非講所以你點咗 continuous profile，你係就會有繼續去做㗎啦。So profile 本身咧，我哋有兩種嘅，一個咧就係 real profile 啦，就喺度啦，佢會點出嚟嘅呢隻 real profile， 就係呢隻紅色嘅。下低呢個咧就係 shadow profile。So real profile 同埋 shadow profile 係有咩唔同嘅地方咧？首先real profile 本身咧好多時候我哋 troubleshooting 嘅時候會用嘅，因為點解？因為佢係比較 real time 啦，同埋佢會一味 rotate 嘅，所以佢會直頭即係講總之最新嘅 information 咧我就會掉你㗎啦。呢個就係 real profile。而 shadow profile 本身咧就係講佢唔會 create copy of data 啦。佢淨係會將呢啲已經係可能 pass 咗啲 information 咧就掉嚟啦，而且佢本身咧佢唔會用好多 space 嘅，compare with a real folder。但係佢嘅嗰個 hook， 即係你 query 嘅時候咧，本身咧佢嘅嗰個 parent profile 嘅時候咧，佢會即係佢會一樣嗰個即係你可能你要等一秒鐘啦，或者1秒半鐘咁樣用啦，你先會出到嚟。喺 granularity 度本身咧，你就可以揀啦。譬如你5分鐘啦 ，up to 或者係30秒啦，所以我哋最長可以到30秒嘅啫，我哋唔好多噶啦。所以但係 default 咧，我哋係希望5分鐘啦。但係某些情況可能你對接到嘅係佢一個嘅e-commerce 嘅嗰個 server 本身啦，或者係一啲對 public 㗎啦，所以係比較 critical 嘅，咁我哋就可以選擇30秒啦。而 channel 本身咧就係講，譬如話你要用緊嘅係邊啲 channel option 啦。So channel 呢度咧去揀咯。譬如話我而家我選擇嘅係 all channel 啦。譬如話無論係 HQ 啦，或者係 branch 都好啦，我就要我即係成間公司我都要睇晒嘅。咁你可以揀啦。譬如話我因為你都知道呢個 application 本身係用緊咩 port 啦，咁我哋可以選擇用緊咩 port。因為 IP 你已經係 predefine 咗啦，但係你都可以 predefine 多一版嘅，就係講我要 IP 同呢個 support。同埋呢個 destination 啦，或者等等，你可以放喺個 field 入邊。So 呢度咧，我哋就有幾個 option 啦。譬如話你可以選擇 IP 啦，或者係key server 啦，或者係個 port 啦，或者係你係 mix and match 係冇分別嘅，冇問題嘅。之後咧，佢就會你就等啦，等之後咧就會走出嚟㗎啦。你走出嚟嘅時候咧，就會做 profile 啦。OK 呢個係 upload 同埋 download 啦。So 打個比喻啦，就頭先我哋嘅嗰個 use case 啦。So佢 upload download 啦，所以 upload 係幾多 ？download 係藍色嘅，所以上呢個係 upload 係紅係橙色嘅。所以呢個橙色嘅時候，橙色好似係紅色係橙色嘅。所以橙色嘅話咧，就係橙色係高過，即係你嘅 upload 係高過 download 嘅喎。因為點解咧？睇下呢度啦，尤其知道overall 嚟講咧，除咗係半夜2點鐘、4點鐘啦，閒時嘅話 working hours 嘅話 upload 係好高嘅 during business hours。所以 from 呢度本身你睇到，譬如話你嘅 upload 本身係好 critical 嘅。咁我哋就可以睇翻啲 trending 啦。你見到呢度 profile 啦，係屬於 chat trending 啦，睇翻啦。譬如話今日啦，我要睇翻呢3個星期啊，本身就係 compare to week number 2啦 ，week number 3同 week number 4啦。咁我邊一啲係有 spike，邊啲冇 spike 啊？所以邊一啲時間，so 你就喺 base upon 呢個 benchmark 本身就覺得我需唔需要加個 index 咧？可能100蚊唔夠，要加到可能呢度10蚊唔夠咗㗎啦，因為又睇到咁多 burst 啦。so 安全起見嘅，可能需要起到40蚊啦。所以因為呢度係5個隻 max 嘅
呢個就係佢嘅嗰個 function 啦。所以好多人就會問一個問題就係shadow profile 同埋 real profile 佢有咩唔同？So real profile 本身咧就係講佢係用到比較 less 嘅 data，而嗰個 shadow profile 咧本身係用到比較多多啲嘅 data 啦。同埋係如果你講 troubleshooting 嘅時候，你覺得會用 real profile 好啲咧，或者係 shadow profile 好啲？其實係大家係咁上下嘅啫，只不過係佢其實你 query speed 嘅話咧 ，real profile 肯定係會快過 shadow profile 嘅，因為 shadow profile 已經係 save 咗入去嗰個 Discord，所以佢需要再抄翻出嚟就會經到少少嘅時間。所以呢個就係 real profile 啦。至於呢度咧，你就可以做你個 quota 啦。So real and shadow profile 嘅 quota 啦，呢度你可以做啦。我就係講呢啲 quota 本身啦，譬如話你需要real profile 度咧，本身你就要調一個 quota， 而 shadow profile 本身咧，佢就會冇一啲 quota 嘅，所以因為佢唔會 save 入個 flow 嘅，呢個就係分別啦。So 當然好多人就問，我啲 flow 本身係 save 喺邊度咧？咁樣你個 flow 本身咧，你係會 save 喺呢個佢會一味 rotate 啦，佢唔會講一味長期 save 你個 flow 嘅。好似我哋呢度咧，佢就有幾個 area 啦，我哋有 grey area、白嘅 area。grey area 咧，我哋好有 check information 㗎啦，因為呢啲 raw 嘅 flow 咧本身咧係我哋一味轉啦，即係 first come first serve 啦。So first 一有位啦，我就會放新嘅入去啦。所以佢係會 rotate 啦，所以見唔到啲呢啲 data raw files 嘅嗰個 availability 啦。至於呢個 calculation 本身咧，佢係 based on 呢個 profile 啦，佢係 based on 呢個prediction 本身啦，或者係 calculation 咧，佢係 based on current Discord occupy 之後，譬如話今日我呢個 profile 本身啦，我已經係用咗呢個 Discord 幾多啊？呢個就係佢嘅嗰個 storage 啦，佢嗰個用處啦。好，呢個就係我哋嘅今日要講嘅嘢。So let's jump to 我哋嘅呢個 short demo。好，首先大家睇到啦，呢個係個 flow mon 啦。So flow mon 呢度本身呢個我哋 log in 做 flow mon 啦。好，喺 flow mon 呢度本身我哋就會睇到我哋 log in to monitoring center 啦。monitoring center 咧，我哋就係睇到我哋嘅 profile 啦。所以其實咧，頭先咧第一個嘢係冇講到嘅，其實我哋可以將呢個 profile 咧放喺一個 group 入邊嘅。So 我哋可以 group 佢 as 譬如話呢啲係 from data from China 嘅，我哋可以全部掉晒入嚟呢度嘅，係冇問題嘅。所以而家我哋就嚟緊呢個Cisco Webex 啦 profile 啦，我哋可以睇到譬如話呢度我哋有好多 information 喎。我哋喺度 Cisco Webex 嘅 download 同埋 upload。所以你有時候可能你講咁我想睇下你點樣嚟 configure 呢個 Cisco Webex 嘅呢個 profile 咧，冇問題，我而家點俾你睇。So 喺呢個 Cisco Webex 嘅呢個 profile 入邊咧，我哋可以睇到就係講佢話佢係呢個 profile 本身咧係我哋嘅 Cisco 啦，咁我哋安緊喺個係幾個 website 啦。之後咧本身咧佢係我哋又將佢放成唔同嘅 location 嘅。So 呢度咧我哋用緊個 shadow profile。其實咁樣呢個 download 咧，你點樣 define 佢 download 咧？所以啲 download 本身咧，因為我哋睇晒全部嘅成間公司嘅嗰個啦，之後我哋就知道咗佢嘅 source net 嘅嘢。所以話 based on 個 source net 咧，我哋就會做出嚟啦。So 咧就係譬如話啲 source port 等等，一做咗出嚟之後咧，咁就 save 就搞掂咗咯。save 咗之後咧，佢就係download啦。咁我 upload 咧係點咧？upload 就係咁啦。其實都係呢樣。所以做咗出嚟啦 ，save 咗之後啦，你就等咯，佢就會俾你彈出嚟噶啦。OK， 好啦，而家就有咗出嚟啦，有啲 information 咗之後啦，咁你係講你要做 monitoring 咧，就好簡單嘅啫。所以你只要點一點，你要睇個 location， 佢就會開始 analysis 俾你睇啦。譬如話今日 OK， 我要睇呢一部分。So please give me 呢個 destination 啦 ，IP source 同 destination 啦。當然，譬如話今日你要睇下佢嘅嗰個HTTP code 或者係 HTTP/L 等等都可以嘅。所以因為今日呢個係 Webex 啦 ，Webex 本身我哋可能需要喺你嗰個 port 啦、source port 啦同埋 destination port。稍等啊。IP conversation
sorry，source by IP combination 好啦，所以呢度咧我哋就 process，等一等，佢就會作出嚟啦。但係呢個 source 本身咧係呢個 IP 嘅，呢個係我哋嘅 internet IP 啦，所以呢個就係佢用咗幾耐啦 ，duration 幾耐，所以個 byte 係幾多。所以當然我哋都可以睇到係譬如話佢有 list of flow，呢度咧佢就可以將佢斬成更加細節嘅部分啦。譬如話佢同你講就係譬如話，而成個 session 本身咧佢係用咗幾耐嘅時間嘅，其實係0秒嘅，所以佢只會 initiate 一個 connection 就斬咗斷咗啦。所以呢個就係呢個成個 monitoring 嘅呢個 options 啦，你可以睇到嘅。至於呢個就係成個即係簡單嚟講係就係成個 option 啦。當然呢度 active device 啦，頭先再前面咧，我哋講到 active device 嘅時候啦，你就睇到譬如話喺我嘅呢個 environment 入邊咧，究竟係有幾多個 operating system， 幾多個 active device 攤嘅，所以全部就會走晒出嚟俾你睇㗎啦。sorry， 其實有少少慢喺度。譬如話，其實 Windows 有一部啦，其他係 non-available 啦，跟住個 vendor 係邊個啦，有唔同嘅 HP 啊、Lambda 啊等等啊、MicroStar 啊，所以大部分呢30，我哋有37個 IP 啦，37個 IP 入邊咧有30個係 IPv4 啦，等等，所以係有唔同嘅 VLAN 啦，有啲係冇 VLAN 嘅等等，所以呢度咧就係睇晒。OK， 所以呢個就係我哋嘅嗰個 NPMD 啦。接落嚟本身咧，我今日咧我就會比較再講下多少咧，就係講我哋嘅嗰個 index 係點我哋 measure 嘅。所以我哋 measure 本身咧，我哋首先flow mode 本身咧，我哋有個 flow 啦，所以我哋係睇翻呢個 TCP engine，就可以睇到個 routing time 係幾耐時間 ，service response time 同埋 delay time。呢個係比較關鍵嘅一個 measurement 嚟嘅。點解咧？因為我哋透過呢3個即係 TCP engine、client request 到 server response 咧，我哋可以知道究竟其實係 server 嘅問題啦，或者係 network 嘅問題。可以譬如話，假如話 server response time 本身咧，佢係高過呢個 routing time 嘅，咁我肯定係 server 呢度嘅問題咗啦。係嗰個 routing time 高過 server response time 咧，咁我哋又睇到其實係個 network 本身係有問題。So 當然呢個係啲setting本身咧，我哋就唔會 go through 啦。So 但係咧喺度咧。喺我哋嘅呢個 index 呢個 collection 裏面，我哋一定係要 enable 呢3個嘢，就係叫 basic metrics、extended metric 同埋 retransmission 啦。因為呢度本身咧，佢就會俾你睇到就講，譬如話，究竟你有冇 ITT、SRT 啦，或者你有 delay 啦，或者係 out order， 或者係 retransmission， 呢個就係點解需要 enable 嘅重點啦。至於喺度啦，本身咧我哋嘅 NPMD 嘅 metrics 本身啦，有好多咧係我哋係 average 同 max 啦。So 當然好多人就會問。究竟 flow mode 可唔可以俾我哋一定？可以啊，其實我哋可以做一定㗎。所以我哋嗰啲好簡單嘅啫，係4個步驟嘅啫。首先，我哋先揀 filter 啦，我哋先 profile 嗰度先解決先啦。我哋就係講，我哋係要 filter 呢個 alert based on 呢個 profile 啦。之後我哋就 set condition 啦，譬如話可能佢要低過啦，或者係超過。之後咧你就係 set trigger 㗎啦。你 trigger 嘅時候，你可以講啦，幾多個 condition 你淨可以 trigger 啦，2個 condition 啦，發生1敗之後啦，或者2敗之後，或者3敗之後啦。佢就跟住咧，佢嘅 action 呢度咧就會彈啲，譬如話啲 email 出嚟俾你啊，或者係send email 俾你啊，或者係 send tweet 俾你啊，或者係 send syslog 啊，或者係啲，所以呢啲你就可以做 configure 啦，其實咁簡單4步曲嘅啫。所以呢個就係個成個 sample 啦，係點樣嚟行㗎啦。最NPMD 呢度咧，我哋要轉一個部分啦，呢個就係 dashboarding 啦。So dashboarding 咧本身咧，我哋就唔會 go through個 slide 啦，因為我哋就呢度直頭喺個 display web 呢度咧就係睇到啦。So dashboard 呢度咧本身咧我哋有幾個 option 㗎啦。首先 我哋有 preview dashboard 啦，同埋我哋係有自己self-customized 嘅 dashboard 嘅。所以你要 preview dashboard 本身咧，我哋可以 create 一個 dashboard 就係咁簡，就係講 create a predefined dashboard 都可以，你自己 self-define 都係得嘅。So 呢度咧，我哋本身咧係有幾個 option 俾你揀嘅。我哋係有 status 啦、NetOps 啦、SecOps 啦，或者 application 啦。當然我哋都有啲，譬如話你 self-customize 嘅，你要話我要 C level 嘅，我要 NetOps 嘅，我要等等嘅，都係可以嘅。所以首先我哋就先做啲，譬如話 predefine 㗎啦。譬如話我今日要睇 status 啦，我要睇呢個SecOps 啊，或者我睇 application 啦。所以我哋就講 NetOps 啦。我呢個本身你仲可以揀嘅喎，譬如話你要睇幾多 minutes 啊，或者1 minute 啊，或者5 minutes 都係得嘅。所以本身呢度咧，我哋已經係有咗整咗出嚟啦 ，NetOps 度啦。咁 NetOps 呢度咧，我哋已經係 last 24 hours 啦，我哋放嘅係
其實咧呢度咧我哋可以再調校啊，再調啲嘅，可以調 last one hour 啊等等。同埋喺呢度本身咧，我哋都可以再調整佢嘅，譬如話係 NetOps 一塊。喺 NetOps 呢度咧，本身我哋可以 edit，譬如話，我唔可以5分鐘，我要1分鐘，可唔可以啊？可以嘅，其實。咁我其實開始 information 啦。所以下個啦 ，OK， 而家係全部咧就 base 1分鐘1分鐘噶啦，所以就睇到佢嘅個唔同嘅地方啦。所以個 last 10 hours 啊等等，所以邊個係 top host 啊、top end host 啊等等，呢啲全部佢就會走晒出嚟嘅。So dashboard 本身咧就係咁簡單嘅。OK， 好啦，今日我哋就已經而家我哋已經 cover 咗一半啦，我哋一半嗰個course 啦，就係關於呢個flow monitoring、monitoring center 同埋 dashboard reporting 啦。好，接落嚟我哋就去到我哋嘅第二個部分啦，就係叫做 ransom 呢啲 network detection and response 呢個就係我哋嘅第二部分。所以本身呢個我哋可以做啲乜嘢？首先 network detection 咧，我哋本身係可以做到 anomaly detection， 所以我哋可以做 building， 我哋可以 building 啲 blocks 啦、principle 啦，我哋 architecture 係嗰個同埋 data processing， 同埋我會 go through 一啲比較簡，即係 installation 同埋 configuration， 之後我就會 go down to analysis 啦，同埋 tuning， 最尾就係 reporting 同 customer action。So 呢個本身咧，我就會可能會跳下即係 between 個 slide 同埋我哋本身嘅嗰個。flow mon 嗰個實際操作係點樣啦，實操係點樣啦，所以呢度咧就大家 bear with me on this，OK？ 好，首先呢個 NDR capability 本身咩係 NDR 咧？我相信大家知啦 ，NDR 好簡單啦，就係講 network detection and response，之後你睇到 network 有咩奇怪嘢嘅時候咧，你就可以直頭揾我哋。So 喺呢度本身就係講你可以 detect 到一啲abnormal 嘅 network traffic 啊，或者係啲 suspicious 嘅 network traffic behavior。So 本身 data source 本身咧同埋 detection principle 咧係好簡單嘅 flow mon。首先我哋本身咧，我哋係會收 information 啦。首先我哋會收咩咧？就第一我哋要收 live traffic 啦。第二個我哋都可以收嘅，譬如話 net flow、IPv6 啦等等嘅。So 或者係 information 俾咗我哋之後啦，所以我哋就會用我哋嘅 machine learning 啦、baselining 啊、heuristic、behavior patterns、reputation 同埋 signature 呢6個最主要嘅 detection algorithms 咧，嚟幫你做分析。分析之後我哋同你講。就會同你講，就係譬如話Mr. Customer 啦，你嘅依個 information 本身，你嘅依紮 traffic 本身咧有冇啲 suspicious 嘅 traffic？又點解我會 reason up 俾你？所以我哋嘅 metric attack 本身咧，我哋可以 detect 到啲乜嘢咧？首先啦，我哋可以 detect 到 recall、initial access、execution、persistent、credential access、discovery、data movement、collection、command control、CNC 啦。exploitation impact 啦，同埋其他嘅，譬如話其他又包括啲咩咧？譬如話啲high data processing， 我哋都會 detect 到。So 喺 NDR 呢度本身啦，我哋嘅 principle 係點樣嘅咧？首先我哋係好依賴 data feed。究竟咩係 data feed 咧 ？data feed 本身咧就係講，譬如話今日你 feed 我 data 嘅時候咧，你係用緊嘅係咩 information feed 我？係講feed 緊我全公司啦，或者你 feed 我。你嘅 specific 嘅嗰個 specific 嘅嗰個 department， 因為點解咧會有咁嘅一個操作咧？係因為某些譬如話某些銀行咧，佢有啲 input， 佢有啲 segment 本身咧，佢係唔會對佢係屬於係飽嘅 segment 嘅，所以佢係唔會同佢哋嘅嗰啲 normal 嘅 internal segment 會有交接嘅。所以因為呢個segment 本身咧，佢係好 critical 嘅，可能佢係 packing trade service 啊，或者係佢係其他嘅 service 等等，其他嘅 information， 其他嗰啲 application、critical application 行緊嘅，所以佢唔可以交嘅。但係佢亦都係只係一 one access 嘅，所以你打 so good， 我哋就呢個 so this is why 我哋個 option 選項出嚟啦。So 除咗喺銀行之外啦，可能喺啲 enforcement agencies 啊、軍方啊，或者係啲海軍啊、本身啊，佢哋都有咁嘅。好，data feed 本身
我哋係可以 analyze 嘅 within the isolated context 嘅。咩意思咧？就係講，譬如話今日 data feed 本身啦，你俾到我 information 嘅話咧，我可以將佢成為個別嘅 case 嚟睇嘅。So 佢個 detection 啦 number of data feed 本身係 limit by license 嘅，呢個係好重要嘅。所以每一擺當你睇到譬如話啲 information 啲 data 啲我哋嘅你嘅嗰個 processing 啦，好似譬如話你嘅 flow 開始有啲喺度 max 咗啦，所以呢段時間你就需要加你嘅 license 啦。所以 data feed 本身咧，我哋仲有一個好處咧，就係講我哋可以 split 佢，譬如話呢個係兩個 segment 啦，呢個係 DMZ zone 啦，兩個 segment 啦，我哋係等等嘅。所以我哋唔係 base on physical， 我哋可以 base on 我哋本身 self-define 個方式去做。所以第二個問題就係講 filter 啦。OK，filter 就好重要啦，因為點解咧？呢個咧就係屬於係我哋可以知道就係譬如話 IP range。IP range 我哋就呢個第一個就係我哋 normally 我哋透過 IP address 或者 IP range 啦。IP range 本身咧佢就比較好，我哋比較習慣性利用啦。點解咧？係因為點解？我哋知道 LAN segment 啦，咩 segment 到咩 segment 啦，或者係邊一啲係 DHCP server，邊一啲係 DNS server，呢啲我哋首先一定係要 pre-define 咗先，因為係如果唔係嘅話咧，會有好多 false positive 嘅 information 發生嘅。係我曾經有個案例就係講，因為之前我哋冇放到 DNS server 啦，但係有好多人，但係 DNS server normally 會有好多 DNS 嘅 query。可惜嘅就係，因為我哋冇 define 到 DNS server，而 Flowmon 就會當係一個 DNS attack to 呢個 IP address， 佢就會 flag 出嚟。所以當你放佢入嚟就，呢個係一個 DNS server 嚟嘅，所以佢就會 drop out from 嗰個 error。So for this filter 本身咧 define 緊 IP segment 本身咧，呢個咧係一個 critical 嘅一個步驟，你需要 define 出嚟。So OK， 你 define 咗啦啲 IP address 啦，跟住呢度咧，我哋就可以 select 一啲methods 嚟用到，或者 sub method 嚟用到啦。So Flowmon 本身咧，我哋係有透過呢啲，我哋有好多 method 啦嚟 detect 啦，譬如話 ransomware 啦，譬如話啲 multicast magic 啦，當然 multicast 我相信而家好少人用咗啦。我哋可以做 random domain 啦、IDP attack 啦呢啲啦，我哋會 enable 嘅。所以有啲 so 我哋邊度 enable 咧，就係呢度拉面 enable。So enable 咗之後啦，本身啦 ，so 我哋就可以開始做 scanning 啦。so 我哋 execute 啦。so 點 execute 咧就係講 ，OK， 而家我哋已經 set up 咗啦，譬如話啲 IP segment set up 咗啦，我哋 flash method 又 set up 咗啦，所以而家我哋需要等嘅啫。所以點解咧？因為而家等6分鐘之後咧，睇到啲 result 出嚟啦。譬如話，有冇啲 attack 係發生喺你嘅 environment 嘅？係有嘅話，咁我就會 show 出嚟俾你睇啦。所以而家 execution， 當然啦，有些人就會講，譬如話我某些 segment 我唔會用翻 global 嘅，我有啲 self-define 嘅 method 可唔可以？其實係可以嘅，絕對係可以做到。係跟住啦，我哋等咗之後咧，就有啲 event 出嚟啦，就可以睇到呢啲啦。So 你就會睇到 number of events 就會走出嚟啦。譬如話佢係有呢啲SSH 啊、directory attack 啊、啲 port scanning 啊，或者係 DNS anomaly 啊，或者 ICMP 等等。所以呢啲就係透過我哋嘅嗰啲 events， 呢啲 events 本身係點樣 pick up 嘅咧？就係透過我哋啲 method， 即係頭先我哋之前開 enable 啲 method 啦 ，method enable 咗之後啦，咁樣佢就會 detect 咗之後就會彈出嚟，就會走出嚟。譬如話某些嘢呢度，所以譬如而家我哋port scanning 啦。呢個係發生喺幾時 ？So 佢係喺佢嘅 source 喺邊度？佢 MAC address 係邊個？跟住佢用緊嘅 user ID 係乜嘢？等等。So 佢有冇啲 related events correlate to 呢個 information 嘅？係咁係有嘅話就佢就會呢度 show 出嚟㗎啦。So 呢啲 process 本身佢係 fully automated。所以當然我哋都可以調一啲 false positive 嘅喎。佢話我哋覺得呢個 ID 本身係 valid 嘅。所以我哋就可以喺呢度咧，就係加一個 information 啦，就係講 OK 呢個本身咧，呢個 event target 咧係呢度到呢度本身咧，佢係屬於係 normal 嘅，所以你就可以 whitelist 咗佢啦。咁我其實冇再走出嚟啦。perspective 係一個 another part 我哋可以做翻 tuning 嘅。所以 normally 嚟講，某些 attack 本身唔係咁 critical 嘅，好似譬如 multicast 唔係咁 critical 嘅，咁就係 drop 係變成information 或者係 low
好似譬如話某些譬如話呢啲 TeamViewer 啊，或者 VPN 本身你係屬於係 critical 嘅，或者係 WebShare 係 critical 嘅，咁你可以調起先嚟成為 critical 啦。所以呢個亦都係亦可以係點樣係嚟反佢哋㗎。OK，so 當然 for ADS to success， 佢最重要嘅係乜嘢咧？就係 sampling， 就係 element of data quality 啦。So 越多嘅 information， 越 complete 嘅 information 咧，我哋想俾到越多嘅 details 俾你啦。所以好多時候咧，我哋嘅 information 咧係1對1嘅，其實 sampling 係1對1嘅。So 喺 architecture 咁樣樣。So 我哋有 formal collector 啦，呢個係分腦嚟㗎啦。首先 information 咧入咗去之後啦，嗰啲我哋會透過啲我哋嗰啲 information 啦嚟開始做 detection。So 係會先透過啲 statistics 啊，同埋啲 metadata 啊、啲 sign 等等，你 check 咗之後啦，我就會將呢個變成一個 event action 俾你，同埋 user 就會 publish 喺 user interface 啦。入邊咧喺 user interface 嘅時候咧，我就會 attach 啲 events 啊、同埋 flows 啊、同埋 configuration 俾你睇啦。So 呢啲use of perspective 本身咧，我哋可以做啲咩咧？因為 perspective 本身咧，我哋可以 define 緊佢係 critical 啦，或者係佢係 normal 啦，或者佢係 high 嘅 alert， 或者medium alert， 或者係 high alert， 或者 critical alert。所以呢度本身咧，我哋就可以睇到一啲我哋係屬於係 critical 嘅，我哋就可以直接呢一點睇得到。So 呢 event action 本身可以 trigger 啦，我哋可以透過 notification 啦、event logging 啦、forensics 啦，同埋active response 嘅。So 咩係 active response 咧？就係講我哋可以透過啲譬如話我哋可以透過 trigger 啲 script 啊，叫 firewall 做 blocking，trigger 啲 script 啊，叫 EDR 做 blocking 啊，或者係 trigger 啲 script 啊，叫network access control 啦嚟做session isolation， 即係掉佢喺啲 quarantine zone 入嚟做 remediation 等等。所以當然我哋亦都有 forensic 嘅 option 俾你啦，你可以睇到個 forensic 啦。So 而家我哋起翻我哋嘅呢個 Rabbit 度。好，首先呢個就係 ADS 啦。頭先咧我哋講到 methods 啦。好，我哋就 set 定呢個先。我哋先睇一睇啦。OK，so data feed 咧就係頭先我哋講到㗎啦。我哋嗰個佢係嗰啲 source 啦，同埋 sampling rate 咧係永遠我係 recommend 係會1對1嘅。So 我哋 data feed 一 setting 咗啦之後啦，我哋就睇翻 method 啦。method 呢度咧就譬如話好似譬如話呢啲，我哋可以 start 同埋 stop 佢嘅係冇問題嘅因為呢個冇 stop 到，冇 start 到，所以 start 咗之後啦，所以 custom pattern 有冇啲 custom pattern 我哋要入去嘅，呢個亦都係好重要嘅，因為點解咧？可能 along the way 我哋 detect 到有啲新嘅 product， 有啲新嘅 attack vector 或者新嘅 attack method 我哋可以用呢個 custom pattern 嚟加落去，咁樣佢就會開始睇啦。OK，so 好似譬如話 crypto mining currency 啦，呢基本上佢係唔係咁 popular 嘅，但係我哋都可以講，我哋都可以用透過啲 edit 本身啦嚟睇翻呢啲 traffic。之後啦，接落嚟啦 filter 啦 ，OK 呢個就係我哋講啦，譬如話呢個係 Bittorrent 啊嘅 IP address 啦，呢個係crypto mining 嘅 IP address 啦，或者係呢個係 crypto jacking 啊等等啊，呢啲 filters 本身啦，呢個 DNS zone 啦，呢個係 insider trace 啦等等。So false positive 啊，呢度我哋都可以做下啲 information 啦。OK，所以呢個就係 one of the thing that we have do 嘅一個 test 嚟嘅。我哋係 event target 啦。So blacklist， 我哋可以做啲 blacklist 㗎，譬如話啲 known attacker 嘅話咧，我哋可以做 blacklist 啊、black 數據啊等等 ，talk 啊等等。同埋 perspective 呢個咧就係講我哋 number of define priority for Bittorrent 嘅，所以我哋睇好嘛。所以你講for Bittorrent 嘅話，我哋都係當係 anything related to Bittorrent， 我哋係屬於 critical 嘅，因為點解佢會因為 stuck 個 bandwidth，so this is why 佢 priority 係 critical。所以呢啲就係我哋可以喺度調嘅 information 啦。所以至於講係如果你要做 action 嘅話咧，我哋透過呢個譬如話呢啲 action 啦，我哋呢度本身咧我哋做 integration 啦，嚟做嚟 multiple firewalls 啦，嚟做 嚟做 blocking 啦，或者係做用 REST API 嚟做 blocking。OK，so
所以我哋睇翻 event 啦。好，睇完啦，今日啦，我哋就有好多唔同 event 啦，所以我哋就先睇睇呢past 24小時入邊啦，有幾多個 event 發生啦。好似好耐喎，咁我哋就整下 last hour 啦。都係有少少喎。OK， 好。所以首先咧，我哋睇到就，譬如話我哋講，有個 upload test 喎 ，so 呢個 event 我 detect 得到咗啦。咁我哋就 click on 呢個 event ID。所以 create 嗰個時候咧，佢就會link 相關嘅 information show 出嚟。譬如話，今日呢個 event ID 本身啦，佢係有 data upload anomaly detector 係幾時嘅，所以 target 係邊個，同埋 actually 佢係咪 part of the attack cycle attack？ 其實係嘅，因為點解咧？因為咧佢得到佢除咗呢個 .50 架機咧，除咗佢做緊呢個呢個 data anomaly 嘅呢個 up action 之餘咧，佢都有做緊呢個 IDP exploitation， 用緊嘅係呢個 Adam Onpra 嘅呢個 user ID。而呢度本身咧，譬如話我哋就呢啲全部咧係配咗錯嘅。之後咧，我哋就要喺嗰個 event evidence 本身咧，呢度咧就係拎到 event evidence 啦。所以我哋會俾你睇幾時會發生嘅，所以呢啲就係 event evidence 本身啦。所以當然呢啲 information 本身咧，你都可以直頭 export 出嚟嘅。同埋我哋呢度除咗呢啲之外咧，我哋都仲有啲 summary 俾你睇下，就講譬如話呢個係屬於 military attack exfiltration 嘅，所以用緊係叫 automated exfiltration 啦。所以喺呢個情況之下咧，你可以做啲咩嘢咧？就係講你需要做啲咩咧？譬如話你可以你就需要做一個 blocking 啦，所以叫你 power 你做一個 blocking 本身啦。所以 visualize 本身咧，我哋話睇到，譬如話佢係點樣嘅？佢係透過呢個 ID 入咗，佢係由呢度佢會 upload data 出嚟呢度。OK，so yep，呢個就係成個嗰個 APS 嘅 function 啦。好，I think 今日咧就今日嘅嗰個 training session 咧就到此為止，就係得咁多啦。大家如果有咩問題咧，就請放喺我哋嘅呢個就轉聯絡翻我哋啦。我哋 we are very happy to come over to 同你哋解答問題嘅。So before I end the session itself, my name is Vincent. So 有乜嘢就可以聯絡到我哋相關嘅嗰個regional 嘅嗰個 country manager 啦，佢會可以嚟解答你哋嘅問題啦。係，或者你有咩 technical question 都可以 come back to us 嘅。OK，thanks everyone.